Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Туристсене ҫӗнӗлӗхпе илӗртмелле. Республика туризма аталантармалли ҫул шырать. Кунта ача-пӑча сасси илтӗнмест. Канаш хулинчи 12-мӗш ача садне вӑхӑтлӑха хупнӑ. Аслашшӗн тӗслӗхӗпе Вячеслав Лаптаев 40 ҫула яхӑн ҫунасем ӑсталать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чулхулари таможня ертӳҫипе тӗл пулчӗ. Юрий Лушников Чӑваш Ене регионти таможня ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетме килнӗ. Юрий Лушников Чӑваш Енри таможня тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Ку е вӑл ӗҫе те вӑхӑтра тӑваҫҫӗ. Документсене йӗркелессинчен пуҫласа тӗрӗслев ӗҫӗ таранах. Ют ҫӗршыва тавар илсе тухассипе йывӑрлӑхсем ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче тулаш енчи суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ ӳснӗ. Кунта электротехника кластерӗнчи предприятисем малтисен ретӗнче пулнине те палӑртса хӑвармалла. Ку кӑтартусене бизнесменсемшӗн тупӑшлӑ валюта коридорӗ те витӗм кӳнӗ. Пӗлтӗр регионта таможня тӳлевӗн калӑпӑшӗ ӳснине те палӑртрӗҫ. Выртакан чул айне шыв юхмасть, республика аталану ҫулне шырать. Ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсене шанма ҫук, эппин урӑх мел тупмалла. Калӑпӑр, туризм ҫине таянса республикӑна пысӑк укҫа та илентерме май пур. Шухӑшланине пурнӑҫа кӗртмелли майсене усламҫӑсемпе пуҫлӑхсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Пурнӑҫ хӗснипе Атӑл хӗрне тарса килнӗ чӑваш халӑхӗ хӑй вӑхӑтӗнче питӗ тӗрӗс вырӑн суйланӑ. Тӑшмансенчен хӳтӗлекен ту ҫинчи Шупашкар халӑх кун-ҫулне тӑсма кӑна мар, ӑна капӑрлатма та май панӑ. Чиркӳллӗ хулаш тӗлӗнчен шыв тӑрӑх иртекен карапсем ӑмсанса иртсе кайнисем ҫинчен истори кӗнекисенчен вуласа пӗлме пулать. Хӑй илӗртӳлӗхне ҫухатман хула паян та килен-каяншӑн кӑсӑклӑ вырӑн. Ҫакна шута илсе туризма ҫӗнӗрен чӗм кӗртессишӗн тахҫантанпах пуҫ ватаҫҫӗ. Раҫҫейри чи таса хуласен ретӗнче тӑракан Шупашкарта сапӑр кӑмӑллӑ халӑх пурӑнать. Пӗчӗк республикӑрах 128 наци килӗштерсе кун кунлать. Саккун йӗркисене пӑсакансен йышӗ 25% чакнӑ. Ҫак паха енсем пире ют халӑхсемпе ҫыхӑнусем йӗркелеме пулӑшма тивӗҫ. Шупашкар тата Чӑваш автономине йӗркеленин ҫавра ҫулӗсем тӗлнелле районсемпе хуласене илемлетсе хӑтлама ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрмалли паллӑ. Ҫак ӗҫ-пуҫа ҫанӑ тавӑрсах туса пырсан килекен хӑнасен юхӑмӗ вӑйланмалла. Пӗлтӗр вӑл 7% хӑпарнӑ. Ача-пӑча туризмӗ пирки те манмалла мар. Тӗллевсене чӑна ҫавӑрмалли ӑслайсене усламҫӑсем пӗлеҫҫӗ. Чи ӑнӑҫлӑ проектсене инвесторсем патне ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дарина Петрова, Игорь Зверев. Ачи-пӑчине пӗрремӗш класа яракансем кӑҫал шкул умӗнче черет тӑмӗҫ. Пӗлӳ ҫуртне килтен тухмасӑрах ҫырӑнма май пур. Кун пирки вӗрентӳ управленийӗнче ирттернӗ брифингра каласа пачӗҫ. Шупашкарта пӗрремӗш класа каякансен йышӗ кашни ҫул ӳсет. Пӗлтӗр 6600 ача парта хушшине ларнӑ пулсан кӑҫал 7000 ача килессе кӗтеҫҫӗ. Шкулсен шучӗ те ӳсӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Гладков урамӗнче пӗлӳ ҫурчӗ уҫӑлӗ. Унта ултӑ пӗрремӗш класс пулӗ. Унсӑр пуҫне тӑваттӑмӗш лицейра тӑватӑ класс пуҫтарӗҫ. Вӑл Герман Лебедев ячӗллӗ лицей пулнӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. Кӑҫал пӗрремӗш класа иртерех документсем йышӑнма пуҫлӗҫ. Первый способ. Пӗрремӗш мел яланхи пекех шкула пымалла, оператор урлӑ заявлени памалла. Ку тӗслӗхре оператор документри информацие интернет-тытӑма кӗртет. Иккӗмӗш мел портал урлӑ. Унта шкул е вӗрентӳ управленийӗн сайчӗ урлӑ кӗме пулать. Сайтра черет тӑнӑ хыҫҫӑн ҫитес ҫичӗ кунта документсене шкула кӗртсе памалла. Халӗ электронлӑ тытӑм тест мелӗпе ӗҫлет, унта хӑнӑхмалла ҫырса пӑхма май пур. Кӑрлачӑн 29-мӗшӗнчен вара вӑл черет йӗркелеме пуҫлӗ. Ҫак кун 59-мӗш тата пӗрремӗш пуҫламӑш шкула документсем йышӑнӗҫ. Тепӗр кунне Ленин районӗнчи шкулсене, кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче Калинин районӗнчи пӗлӳ ҫурчӗсене, нарӑсӑн пӗрремӗшӗнче Мускав районӗнчи шкулсене, нарӑсӑн иккӗмӗшӗнче Шупашкарти мӗнпур шкула хутсем пама юрать. Вӑл шутра ача ҫуралнине тата вӑл ӑҫта пурӑннине ҫирӗплетекен документсем, ашшӗн е амӑшӗн паспорчӗ пулмалла. Дело в том, что Пӗр ачана пӗр шкула ҫеҫ ҫырма май пур. Пӗр вӑхӑтрах тӑватӑ компьютертан черете тӑма тӑрӑшни пулӑшмӗ. Ачана хут тӑрӑх пурӑнакан районта мар, урӑх шкула ярас тесен вара утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен документсем тӑратмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Приглашаем всех на первый урок! Канашри 12-мӗш ача сачӗн ӗҫне чарса лартнӑччӗ. Кун пирки суд приставӗсем хӑйсен сайтӗнче пӗлтернӗччӗ. Ҫакна ҫуртра ытла сивӗ пулнипе сӑлтавланӑччӗ. Ӑна хӑҫан юсӗҫ тата вӑл пӗчӗкскерсене хӑҫан йышӑнӗ? Ҫакна уҫӑмлатас тӗлӗшпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаша ҫул тытрӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем иртрӗҫ пулин те Канашри 12-мӗш ача сачӗ пушах. Тӗпренчӗкӗсем сивӗре ларнӑран кунта ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ Чӑваш Республикин Роспотребнадзор уйрӑмне ҫырупа тухнӑ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ача пахчин ӗҫне вӑхӑтлӑха чарма йышӑннӑ. Кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче судебный приставсем решени судапа ӗҫ пуҫланӑ. Кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче 12-мӗш ача-пӑча садне судебный приставсем ҫак решени судая пурнӑҫлама кайнӑ. Чӳрече рамисем кунта чӑннипех те кивӗ, анчах та пӳлӗмсенче сивӗ хуҫаланни пӑрӑхсене ӑшӑ ҫителӗклӗ ҫитменнипе те ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнче урамра 25 градус сивӗ тӑнӑ пулсан, ача пахчинче 20 градус ӑшӑ, паллах, ку ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та 12-мӗш ача сачӗн ӗҫченӗсем ҫитменлӗхе татса пама ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Канаш администрацийӗн вӗрентӳ тытӑмне ҫырупа тухнӑ. Чӳречесене улӑштарма тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсама ыйтаҫҫӗ вӗсем. Ача пахчинчен килекен ҫитменлӗхсене паянхи кун тӗлне пӗтӗмпех татса панӑ. Чӳрече хашӑкӗнчи шӑтӑксене хупланӑ. Хӑш-пӗр пӳлӗмре урайсене ӑшӑтмалли хатӗр ӗҫлемен, ӑна юсанӑ. Ӑшӑ тытӑмне ятарлӑ насос вырнаҫтарнӑ. Температура халӗ санитари нормисене тивӗҫтерет. Суд приставӗсем ача садне 30 куна хупнӑ пулнӑ, халӗ ӑна маларах уҫма ирӗк ыйтса суда документсем ярса панӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Олег Якимов. Шупашкарти пӗр аслӑ шкулта ӗҫленӗ 29 ҫулти вӗрентекене взятка илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Следовательсем ӗҫе тӗпчесе суда ярса панӑ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2016 ҫултан Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗрентекенӗ студентсенчен зачет тытмасӑр зачтено лартса панӑшӑн взятка илнӗ пулнӑ. Ҫапла, июнӗн улттӑмӗшӗнче 85 студент вӗрентекене унӑн 25 ҫулхи шӑллӗ урлӑ 43 пин ҫурӑ взятка панӑ. Ҫак укҫа вӗрентекене ҫитмен. Вӑл шӑллӗ урлӑ студентсенчен тата 25 пин ҫурӑ взятка илнӗ. Ун хыҫҫӑн вӗсене полици тата следстви комитечӗн ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Айӑпланакансем хӑйсен айӑпне пӗтӗмпех йышӑннӑ. Айӑпланакансене ҫак преступленисемшӗн ҫичӗ тата сакӑр ҫул таран тӗрмене хупма пултараҫҫӗ. Ыран кӑшарни. Паян ҫӗрле пин-пин ҫын вара сӑваплӑ шыва кӗрсе тасалӗ. Ваксем патне пуҫтарӑнакансем йышлӑ пулнине шута илсе Шупашкарти общество транспорчӗн ҫул ҫӳревне улшӑнусем кӗртнӗ. Шупашкарта ваксем яланхилле Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫиччӗмӗш тата 22-мӗш автобус маршручӗсен ӗҫне тӑсма палӑртнӑ. Юлашки 22 сехет те вунӑ минутра тапранса кайӗ. Хулари ытти автобуссемпе троллейбуссем яланхилле ҫурҫӗрччен ҫӳрӗҫ. Ҫулла урапа, хӗлле ҫуна. Ялти ӗҫе самай ҫӑмӑллатма пулӑшнӑ вӗсем. Йывӑҫран ҫуна авакансем сахал паян. Анчах Муркаш районӗнчи Кӑпас ялӗнче пурӑнакан Вячеслав Лаптев ҫак ӑсталӑха упраса хӑварнӑ. Вячеслав Лаптев 40 ҫула яхӑн ҫунасемпе ҫунашкасем тӑвать. Мӗн пӗчӗкрен йывӑҫ авать вӑл. Ӑсталӑхне аслашшӗпе ашшӗнчен вӗренсе юлнӑ. Халӗ те ҫулленех 15-20 ҫунашка ӑсталать. Пысӑкраххипе улӑм, утӑ, шыв, вут-шанкӑ турттарать, пӗчӗкреххипе тӑвайккинчен ярӑнма пулать. Тепӗр чухне унта ҫитет те ялсене, аю куман сунас-ҫке тесе курсан тӗлӗнсе каятӑп. Пӗр ҫынтан теприне куҫса кайнӑ унта, пӗрин тепри парса янӑ. Кӳршисене, юлташсене чун савӑнать. Ӗҫлени курӑнать эппин. Ҫынсем ыйтаҫҫӗ те, юрать теп, туса паратӑп. Ҫуна ӑсталамалли материалсене пухма самай вӑхӑт кирлӗ тет ӑста. Ҫуна тупанне вӗренерен, шӑлӗсене юманран, ҫыхӑнтаракан пайӗсене вара ҫӑкаран, хыртан тата хурамаран тумалла. Вӑрманта куратӑн, кӑмпара ҫӳретӗн, ку лайӑх япала. Куна имеле хатӗрлесен тепре кайса килеп те, ҫавна илсе килеп, касса килетӗп. Уншӑн вӑрҫӑмаҫҫӗ, пысӑк япала мар вӑл. Вӑл лесникран ыйтса эп вӗсенчен, ун пек вӗсене илме юрать терӗ. Ҫак лаҫра кунӗпех тӗрмешет вӑл. Ял-йыш ыйтнипе ҫунашкасем ҫеҫ мар, пуртӑ-кӗреҫе аврисем, кӗвенте тата ытти ӗҫ хатӗрӗсем тӑвать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Галина Титарчук, Олег Якимов. Тенкел, сӗтел ҫинче выртакан кӗнеке е чашӑк-тирӗк. Ҫак картинӑсене пӑхсан кашни шухӑшпа хӑй килне лекет-тӗр. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Вячеслав Сайков ҫырнӑ картинӑсен куравӗ уҫӑлчӗ. Пензӑри ӳнер училищинчен вӗренсе тухсан Вячеслав Сайков хӑйӗн профессине пуҫӗпех кӳленнӗ. Тӗрлӗ куравсем йӗркелесе паллӑ ӳнерҫӗ пулса тӑнӑскер яланах малалла ӑнтӑлнӑ. Унӑн ӗҫӗсене Польшӑра тата Раҫҫейри тӗрлӗ регионта ырланӑ. Не даю, почему одинаковые названия. Ҫак ӳкерчӗксен ячӗсем ҫук. Куракансен картина ҫине пӑхсан еплерех шухӑш-кӑмӑл ҫуралать ҫапла ят парӗҫ. Ҫак кураври ӳкерчӗксен пуххине пӗр ят пама пулать тесе шутлатӑп. Ахаль кун. Кунсерен мӗн пулса иртнине тата пирӗн тавра мӗн вырнаҫнине кӑтартса пама тӑрӑшрӑм. Ытларах чух Вячеслав Сайков тӗттӗм хура, ҫутӑ, хӗрлӗ тата сарӑ тӗссемпе усӑ курать. Ку ман чун тата кӑмӑл тӗсӗсем тет вӑл. Пир ҫинче вара пуҫне килекен шухӑшсем тата чӗринче ҫуралакан туйӑмсем. Пирӗн союз художниксен пӗрлешӗвӗнче ҫак енӗпе ӗҫлекен ӳнерҫӗсем ҫукпа пӗрех. Вӑл пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ пирӗн кунта ӗҫке пӗр калатпӑр хальхи ӳнерҫӗ центрӗ тесе тӗп музейӗн тӗп залӗ тейӗпӗр. Кунта ҫав хӑй концепцийӗпех ҫакӑн пек евӗр куравсем пулмалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Паян Тутарстанри Ҫарӑмсан районӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш режиссерӗ Дмитрий Михлеев 75 ҫулхи юбилейне уявлать. Дмитрий Михлеев пурнӑҫ тӑрӑшшӗпе темӗн тӗрлӗ професси алла илме ӗлкӗрнӗ. Шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Донбасри техникумра электровоз машинистне вӗренсе тухнӑ. Пӗр вӑхӑт пушарнӑй пулса ӗҫленӗ. Хӑлхи ҫивӗч пулнипе ӑна хут купӑс фабрикине чӗннӗ. Унта инструментсен пахалӑхне тӗрӗсленӗ. Анчах режиссер профессийӗ арҫынна ытларах илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Мускаври кинематографи институтне вӗренме кӗнӗ. Чи пӗрремӗш фильмне «Ҫӗрулми» ят панӑ. Ҫакӑнтан пуҫланса кайнӑ та кинорежиссер ҫулӗ. Малтан илемлӗ картинӑсем пулнӑ, юлашки вӑхӑтра документлӑ фильмсем хайланӑ. Манӑн документальный фильмсем эпӗ каларӑм ӗнтӗ да. Ачасем или стариксем Белоруссинче эпӗ кунта стариксене, вӑйлӑ стариксене юратӑп. Иван Шамякин, космонавт Коваленок, главный приз это вилли мана международный кинофестиваль Михалковпа пӗрле. Вӑл фильм «Родня», а манӑн вара космонавт Коваленок. Шупашкара виҫӗ ҫул каялла кинофестивале килнӗччӗ вӑл. Ун чухне пирӗн телерадиокомпани архивне хӑйӗн картинисене парнеленӗччӗ. Вӗсенчен пӗрне «В здоровом теле здоровый дух» ятлӑскерне паян 21 сехетре пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.